Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tinnúa manúic de mari félaiyé duniyar uore, dilore buzá no farir. Uggúa óilde Maulana Abdullah sáb, hé besara uore ki zinda dofon gorí félailo. Yiáno hoói no fare náki mani sála boriyóre zinda faní cíl bori diyóre náki dumborot mani fanír mazé, mani doijjar tolar mazé hálor mani fanír mazé gola diyé yiáno hoói no faillám, náki zoraiyóre tukura tukura goríyóre mani hopar mazé náki mela maijjé yiáno hoói no faillám, ki zobine háiye náki asmane háiye náki faníye háiye añára yián hoói no fari. Hotá buijjó né? Ar uggúa óilde mani ki nam hoó, Mastor Muhibullah, añárar eriyar. E besara ba mani koumore beca beci zana diyé duniyar age, duniyaittú zaibar age eriya. Endilla tin nombor mazé foijjé de ukkata bulu. Ibáye mani ki goijjé, moot, hoói faribar mari félaibo de yián hoói faijjé. Hoói faranor baade mootor agottú beggín koumor fuain endilla zana diyé. Ar mani ukkata bulur zoriya hodún mani gorib gonna mani sára fail, feçore cánti gorí faijjil, elaj gorí faijjil, dece adde bodece nizottú di baade dece adde bodece maincóre mani hoói buliyóre fuaijja aijja dusta babore hoóiyore hodún gorib gonnar mani zan baccíl, báfi só sai. Íbar femili iánore báñgi dila de, maa uá adde bou, duniyar ettú mani zon za foijjonto mani perecani ocánti mazé táibo zon nei, ocánti dukko yián loi hobor zaibo diya. Báfi só onni. Te añára onora kengori awazore bon goittám bazi ól. Allar dórattú añára basi no faijjum. E iínore cúoror zak, bonnor zak iín kengori Rohingya koumor bútottu neeli zaibo de onora sinta fikir goró onni. Beci báfom mui, beci báfom, Allar hañsé dua gorón de mui. Ó Allah, ya Rabbul Alamin, añár moottan icca no